Shadow i jest ze mną. Przywitaj się. Koki, coraz trzyma ciastko i dziwnie trzyma mnie. Tak jakby... Dobra. Wracając do tego, co mówiłam. Chodź to. Dzisiaj jest dzień. Jaki... wróć. Odcinek. Jaki odcinek? Jaki dzisiaj specjalny? Tego, co właśnie robię. Papania! To będzie zabawa. Dobra, to może powiemy graczom, że witam YouTube. Witamy YouTube, nie? Witamy YouTube. Ciekawe, kto się przywita z YouTube'em. Krótkie cięcie na chwilę. Dobra, witam. Wróciliśmy po krótkiej przerwie. Od kiedy ja jestem od kiedy ja jestem matką, jestem babcią i siostrą. Bo się zmieściła reszta, a byłoby je jeszcze. Dobra, to chodź, jak maławka jeszcze. Czekaj. Dobra, to. No jak maławka jeszcze, powiedz. No to ty go dzisiaj fapiesz, nie ja. Witam. Czekaj, żeby mi się nie stał. Dobra. No. Ja nagrywał Grzyznie, no. A, to już. No, ale nie mruczka. Myślałam, że krafta. Dobra. Pierwszy już został zaliczony. Chodź. O, czekaj, chodź. Leci. Nie, tutaj, chodź. No, ktoś ci ucieka. Dobra, uznajmy, że. Dobra. No, dalej. Przepraszam, że się śmieję, ale to jest śmieszne. Ty, a weź też strażników. O, koks, poczekaj. Gdzie masz go? Czekaj, gdzie ty jesteś? No, Jeden za nic nie widziałaś. O, poczekaj. ten ci tu spieprzy. O ci spierdzieli. Chyba mnie nie lubi. To wygląda. O. Jak tam zlecisz, będzie byk. Ty, patrz, tam jest ziom i redka. O, to chodź tam. To poczekaj, bo jak mnie koks zabije, albo ziomo, to ja ich zabiję. Gonimy graczy. Nie mogę. Jakie nienawidzę deszczu. No nie, zmień się w kota. O! Jezu, przepraszam, skarbie. Kogo zabiłam? Jezu, przepraszam. Nie ma Chodź na bata. spawę. No ty Na spaw chodź. Czekaj, bo mnie tutaj ona zabije inaczej. O nie! Nie ma bata. Nie. Jedna zajęcie tam z zabiciem. Dobra, chodź na spawę. Nie trzeba było mnie bić? Czekaj, bo ona może mnie uderzyć. Idę na spawn. Aha. Gdzie ona jest? Dobra, to idziemy jeszcze raz. Cię zabiła. Chodź. Jeszcze raz wszystkich? No, Challenge. Papanie kurna. weź czat. A co czat? Oj. Co? A ona miała słabe te rzeczy. Ksęcia, znowu Ksęcia. Biedna Ksęcia, kurna. Panie, panowie, obie się gwałcą. Tu masz gość, tu. I tutaj masz ich. No. Tu masz jednego.
No i już tak 5 osób. Nie ma bata. Zaspamcie tego grata. Ej, dobra, już chyba, nie? To może na kreatywę i to sobie wiesz. Ej, nie, na kreatywy to wolę nie. Czemu? I dawaj zrobimy takie coś innego. Co? Oj! Zapomniał mi oddać jedzonko. Ja pierdzielę. Shadow, jeść! Ty, a może na Skyu ktoś jest? Albo nie, dobra. To zatrzymujemy? Ej, to i teraz tak, nie wiem, żeby Kraft nie miał awka, to by było. Krótka przerwa na chwilę. No ale patrz, no co to ma być? Dobra, no pożegnamy się. Żegnamy się. Sieman, to żegnamy was. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. I czy znowu mam I czy znowu mam z tą małpą i tam właścicielem coś z tyłu nagrywać? Czy chcecie z obojgiem, czy sam? Dobra.